Adapay gayem deti talon sa nga rescue vehicles nga deti sir ket kanayo naman sir nga deti ket maiserbe tayo kadagiti taga-Kabog. Yes, that talong nga rescue vehicles, that is actually G-Premyo tayo from last year's SGLG. If I'm not mistaken, nagkahalaga sa ti 5 million data nga premyo. Ticket ko at first is, Goodwa na mapanti uray sa lang nga rescue vehicle, tapos si Goodwa is ikabitela ti sa baling program like that, rehabilitation ti evacuation center tayo. Na damat ti limited nga criteria hamak nga basta-basta nga porket 5 million cash ang maiyawan nga cash siya eh. No, kahit ko kumaka no cash na nga ito ko iyaw ko lata sige sa ti no receive beneficiaries for certain sectors pero saan. So DJT i-understand tayo apo ta damat ti criteria. So like I said, kahit ko nga paggudwan nga mapanti half ti rescue vehicles then another half for the rehabilitation at the evacuation center saan mga mabalin. Timbaga ti DILGs, may misa lang. Nagpili kayo nung klase nga criteria ti paggastuan nyo. So, napanon mi, di kabil tayo lahat nga buo ti rescue vehicles and we need more vehicles nga agserbi dito municipal hall. Lalo na kadadalig ito transactions tayo going in and out of the municipality. Isunto pa nga resource tayo manan, no? Panag preemptive evacuation, can transport of goods para iti case of calamities. So nga, agyaman kami mati DLG ta inikkan na kamanan iti kasi nga pamadayo kan kasya nga premyo manan. Well, kada kiti kakailyak dito ilya kabugaw ka syempre, like I said, agyaman akmanan kada kay amin ta da kayo iti gapuna iti amin nga progreso nga dito ilit tayo babaen iti panagsangsang kamaysa kan pinagtutulong ti maysa kan maysa nga mapapintas latta dito'y ilit tayo kan dagito'y na duma-duma nga sektorya ken industriya tayo. Adupay ti pasangpatan tayo, adupay ti paadaan tayo, iso nga namnaman nyo latta nga ti LGU Kabugaw ko sisisagana mat latta nga mangitid manan iti adado nga pagimbagan iti para amin.